un garçon d'1m80, les yeux d'un vert clair, les cheveux noirs. Au-dessus de l'œil droit une cicatrice, descendant légèrement sous sa joue. Du haut de sa vingtaine, avec ses potes il aime faire la fête. Son frère, Ryu, lui a la haine de voir toutes ses humeurs hautaines. Ryu et H sont les frères polaires, membres d'un clan contrôlé par leur père. H a décliné des responsabilités, il préfère les ambiances festives et alcoolisées. Ryu, en colère, défia H en duel. Le combat a lieu au prochain lever du soleil. Les affaires de famille doivent être réglées. Il est temps que l'abcès soit crevé. Le moment est donc venu. Les deux frères se positionnent l'un en face de l'autre, sabre en main. Il fait noir ici, et l'orage gronde. H, c'est moi. Et voici comment j'ai cherché à m'apaiser. Deux frères peuvent se battre à coups de sabre. La raison en fait trembler les arbres. Le combat fait rage et les sabres se fracassent. Ici-bas les nuages oragent et les arbres se tracassent. On a pris de l'âge mais les damnés nous embrassent. On tourne pas la page et nos deux âmes se cassent. Entends-tu nos chants d'enfants quand on s'amusait? Mon frère, continue nos fracas, notre combat. Et c'est ma mort que tu auras sur ton amusé. J'aimerais tellement pouvoir refaire le passé, mais nous sommes si différents. J'ai été idiot et provoquant. Et pour mes irresponsabilités, nous sommes face à face enragés. Je vais bientôt perdre, je suis à terre. Cette confrontation va faire couler les larmes de notre père. Deux frères de pôle, air de guerre dans le vent des halls. Les gouttes de pluie transpercent la terre, mais ne ramollissent pas leur cœur de pierre. Les mardeaux sont teintés de rouge, au point que Moïse nous jalouse. Deux frères de pôle errent ensemble depuis môme. On est à deux extrémités de pôle, on a des souvenirs en commun. Rappelle-toi quand on jouait dans les halls. Des fois on s'éloigne pour mieux se retrouver. Nos désaccords ont fait qu'on a dû se fighter. Ta lame a transpercé mon corps. À ce moment mon regard a changé ton cœur. Souviens-toi de ces derniers instants, comme les premières gouttes d'une nouvelle vie. Cette rivalité m'a cramoisi. On est la même face d'une même pièce. Maintenant je m'efface, je suis en pièces. Voilà la fin de notre combat. Et je tombe dans le coma.
Rien laissé comme un édito de merde, jamais paraître. Tu dois dire à l'enfant peut-être que t'es mort pour une barrette. Balle dans la tête, ou sabre dans l'artère. Ma conscience a toujours été mon propre cimetière de 3-4 prières. Hier j'y vais d'amour, aujourd'hui dans la peur. Ouais, je change de la mort, digne d'ombre, c'est mon heure. Je tombe dans ce monde noir, des abysses de désespoir. Je vois les tableaux de mon passé et j'entends mon frère me parler. Obligé d'en arriver là, que t'en es aiguisé. Entre nous deux cas, le mental déguisé. Je crois que je sais, l'acier frappe comme une mélodie. Nos deux corps saignent, donc je ressens de ta part une félonie. C'est peut-être l'homme qui fait la lame, mais c'est l'âme qui fait l'homme fort. Tu te sens bête de tes semblables, chaleur sans plaide. Tu t'es perdu dans les abysses de ta conscience. Va retrouver les vérités qui dans ta tête en confidence. Au fond de mon cœur, en toi j'avais confiance. C'est pas la pluie, c'est mes pleurs qui s'écoulent en silence par les cris de nos âmes. Je ressens de douleur lancinante, mais ton mental suce. Tu vois ta fin, elle est silente. T'es pas assagi mon frère. Je laisse de côté la magie, je perds. Tout près de la mort, ouais, tu connaîtras le trajet. Je vais prier pour que ce coup du paix ne te soit pas tragique. Je me vois dans ma cuve régénératrice, des blessures au corps, plein de cicatrices. Allez H, reprends-toi, ne fais pas cette allure triste. J'essaye mais je sombre encore plus loin dans ma matrice. C'est si dur de discerner l'irréel au réel. Je suis dans un vide tout noir au fond du trou. Une fleur de cerisier tombe dans ma main, elle est si belle et se transforme en lumière et me montre le bout du tunnel. Alors je cours, ouais je cours de plus en plus vite et cette lumière persiste. Mais lorsqu'enfin je la touche, elle disparaît. Le monde noir vibre et se crée devant moi un étrange désert jaune vide. Je regarde vers le haut, des pétales roses chutent.